Di biɛri pam. Di biɛri pam. Achiri, din beni ka yɛn yɛla ni shɛli a bi niŋ nimmɔhi, a ni di vi yaŋɔ bee a ni dihi ti vi yaŋɔ. Ti mi ka kaman naa yi kani achiri n-zaana bee ka laa zali. Lala n-nyɛ li, Naawuni pun mi. Ka a kul beni ka takɔro puhiti ni o zali kaman naa yɛli. Di yi daŋ nyɛla ya dali puuni gba, ka a ku yɛn ʒiya ŋɔ ka takɔro niŋ nimmohi ni o deei kaman naa yi ka chɛ a, ka a ku ʒiya n-ku ʒiya ka ti lihira. Di ku biɛri ma zaa n-ku bala maa. Dinzuɣu a bi niŋ nimmohi yiŋ a dihi ti vi. Din beni ka yɛn yɛla m-bala. Man ni kpalim lihiri yɛtɔɣa ŋɔ maa shɛm yaa, man kpa lihiri ya m-paai chiri ninni. Di yuuya gba, man ni tila ti ni ku kani maa m-paai chiri yɛn yɛn zaachi sɔŋ man nachimba ka ti nya o. Ka ka ti nya takoro m-bahi chiri ma kuli bi yɛri ma lala, di mi kuli biɛri ma yɛltɔɣa maa ni. Guchena, Zaachi ŋun ni yɛli paɣ shɛli ŋɔ maa, di na o paai lala. Ma tindaan paɣa yɛli ni ti kuli ma ni yɛltɔɣa maa ni ka shɛm maa, ni ti kuli ma ni ka o na lihiri n zuɣu ni zuɣu ka o na yɛli ma o na zaŋ li niŋ gbana ni. Man ni mi shɛm, tindaan paɣa yi o zaŋ ka o na yɛli maa ti ma. Di ŋɔ ŋuna ti ni leela tindaan paɣa so zuli maa, di ŋɔ tindaan paɣa ni o zaŋ ka o naai ŋɔ kuli ti ma, yi ŋɔ ŋma tindaan paɣa zuɣu, amaa takɔro ŋuna o ku tooi be yiŋ. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Din kuli nyɛ shɛm m-bala. Yi nya yiŋɔ yaa? Yi nya yiŋɔ? Yiŋɔ din bi pirigi buyi, amaa buta ŋɔri m-pirigi. Bala ka tindaan paɣa ka o mali o niriba. Ka takoro mali niriba, kamani a chiri ka mali niriba. Din bɔri shɛm m-bala. Nyɛ din daa baɣi ma n-guuri a zuɣu ka a ʒi ŋɔ, a a a mali tim. Ka takoro bin bin takoro a nyiri vɔɣu nyo ka tibigi nyiri vɔɣu. A mi dee chaŋ ŋmɛ guŋgɔŋ ka o naai ka ti yɛn di ma yɔɣu. Eh, bɛ yi ni che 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 ka a zaŋ dee a ba binkuram a daa miri mi. O binshɛɣu kuli bi sani maa, o ku dam biɛla ni o mali tim gari achiri, ni o mali tim gari achiri, a lee yi dini kum ka o nya binshɛɣu din ku biɛri ma yɛltɔɣa ŋɔ maa. O ni yɛli lala maa ka yin yɛli dini zaa che o mali tim gari achiri maa, a ni nya n nyaandoli ni tooi zaŋ zuɣu ka a yɛli dini. Ŋun jɛmdi n-yɛli ka o zaŋ li mii ma. To kuli lamya, lamya. Ka n kpe. Zachi garo. Eh, di nyɛ shɛli kam dee, eh, Gushee naa ni kana. To. Eh. Di zuɣu niŋ nimmohi. N wumya, n wumya. Yɛtɔɣa maa di gberi di zuɣu. Wai, wai, n wumya. Eh. A wumya. Ah! Yi tɔɣi bɔni ti baala. Aya. Ti yɔŋ yɛlli maa nimmohi m-bala. Yɛlli ti be tiŋ ni zuɣu tiri ka dee. Eh, yɛlli ti be tiŋ ni zuɣu tiri ka. Ti nyola katapila yaɣi bɔɣinima. Hmm. M ba Kushera, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, m bi wum li viɛnyɛliŋga. Lan labi yɛli ka n wum. N yɛlimiya, ya kum ni yi ku. Ka ti naai ka bɛ zaŋ hal chichɛli ti ti maa, ka ti zaŋ chaŋ ti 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 puɣi ti tikahili la ka n yɛli maa, Yɛri yi lan niŋ, di ku lan niŋ a yiŋ maa ni, yɛri yɛn kul lan yiŋna ti niŋ. Lala ka n yɛli maa, a wumya? Di zuɣu din beni m-bala ka yɛn yɛya, Di na pa lala, lala yɛtɔɣili maa ni zaŋ ti sɔŋ tindan paɣa ka o lihi di ninni ti ti, ɛhɛn, ka chɛ a ŋari ma yuu pam. N ku lan deei lala bini maa, tuuni a ŋari ma yuui ni wula? A! Di zuɣu din beni m-bala. M ba Kusheena. Tuna. Kum ni pun nyɛla zaɣ viɛlli, ka bɛ yi ti sara ti ti, ka a zabiri buni zuɣu. To mali naa zaŋ ti zaŋ sɔŋ tindaan paɣa. Iin. To, di viɛla. Hmm. Di viɛla. Zaŋ ti sɔŋ o. M ba Tuuna. Naam paɣa. Ka n naa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. Don't go now. China, a wum ti nam paɣa ni yɛli shɛm bɛ o? Ɛɛn, n wum n ba Bushi. Ɛɛ, tindaan paɣa ni yɛli shɛm maa, di viɛla. A mi ni ka siɣiri sɔɣim maa, din kul laɣim di sɔɣiri shɛm maa, dini n-viɛla. Di bi tu ni di lan goli li. Di yi goli li maa di bi niŋ. Lala n-daa pun yɛli ya ŋɔ, bee wula m-ba Gushie? Di zuɣu o yɛtɔɣa maa di viɛla. Lihimi di ninni. O ni yɛli shɛm maa viɛnyɛliŋ ka ti yɛn goli li la din wurim ti tiŋgbani. A dalila chɛli li, di ku tooi wurim tiŋgbani ŋɔ. M ba Gushie lihi yɛtɔɣa maa ninni. Di mi ku niŋla ninvuɣ kpɔma bee ninvuɣ kpima ni dɔni ka ku nya ban yɛn sɔɣi ba. Ɛhɛn, di yi niŋ lala, bɛ yi ti lan kpi bɛ ti kpi ka ti yɛn chaŋ deei jirankoobo maa ni. N ku saɣi ka ti chaŋ nimaani. Ɛhɛn, tuna mili a zali ni bɔri ni yi baŋ shɛm m-bala. N ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili zuŋɔ. Kushina, daba la ka wuhila la. Tuna ka yin daba la. Daba la. Ya yin daba la. Mani ko ya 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 ya. Daba la ka wuhila. Yo din niŋ. Din niŋ zuŋɔ. Din daa pa la kɛri la. An yi kpakuli wa. Kai, n ba chiri. O ka hankali. Maa ti sa chaŋ tindaa paɣa yiŋ maa ka bɛ yɛn ti guli maa ka n ba chiri ŋun diri ka yɛli ka di naan yɛli bɛ kama n ba takoro bi di ti guli ŋɔ hali ka ti paai shɛli nyɛ o ni tiriti tindaa paɣa ninni wula ka a yɛn niŋ la ka saha so sa biya pam hali gba n sa yɛli n ba nyɛ o di saha naan gbaagi a chiri N sa naan gbaag o. Ah! Jɛmali, di sa zabi ma pam. Ka yi jib lana, kamina. Nyini, a ni nya a jɛrilim maa, m ba chɛ ni zaŋ jɛrilim shɛli zaŋ wuhi a maa, a ku yi yɛli a ba maa ni o si nya biŋkɔhin shɛli n-tum ba duri shɛli maa. Ni o yi chɛ ka n ti gbaag o ni zaŋ o kukoli ŋ-ŋme sooŋga, a wumya bee o? Eh? A ni kpe, nyin yɛl a ba n sheegi n nyubu ni o sa tum tuun shɛli maa ni di sa gari o yaa. A ba sheegi bili m-bala, o ka hankali. Nyini! Muka yɛla! Vamos, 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 vamos. No suro. Ama. Yola, you still say? Still say zuɣusaa? Abaya, kpakpuli waɣu, kungbayaɣu, talibɔŋ tumya, di yi piri lala bini maa zuɣu di niŋ hali ni zuŋɔ yi na mi nya m mini bihi maa m bi bɔri ba di zuɣu zaŋmiya ma n-je ba. Ka nyɛ zuɣu zoli Naawuni. Kpakpuli waɣu ma zuŋɔ o yaa pini kuri man suli pam chɛli ka ti ku o ai bɔɣati maa gula. Ka nyɛ zuɣu. Kumbaya. Mi pii o naa yi nya tiŋgbana ŋɔ dini n-ʒe n nyaaŋa a yɛn tum tuun biɛɣu yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni kaman ni tum tuun shɛli ŋɔ dini n-ʒe n nyaaŋa. Dinzuɣu n yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa ti yi niriba ayi ŋɔ maa. Yi nya o ni do do shɛli ŋɔ maa, n yi ti wum lala yɛtɔɣa maa yi bihi ayi ŋɔ maa noli ni bee bia noli ni bee ninkura. Di yɛn niŋ pili la a nam maa, a mi ni bɔra ti yɛli ka kpambaliba maa kani. M bi pili la a nam maa, ti ni nya ya ŋɔ asanzanim kura m-beni yɛtɔɣ shɛli yɛn gbɔri ti ni nya bɛ maani li zaa na. Di zuɣu ka m bɔra n-kpe duu nti di a lala alizama ŋɔ maa. Di zuɣu di pala m pili la a nam maa. Amaa. M ba Ndani, a boli ma na duu nti zaŋ saɣisigu n-zaŋ ti ma, ka n doli n kunna, ka a lan doli yina samban ni ni a ti tuma n-wuhi ya ŋɔ nachimba ni bihi m-pala a ni turi ni ŋɔ. Amia, yɛn zaŋ li kpe ka yɛli a nya zu shɛli ni gbubi o maa, m ba biɛhiŋli, naɣila man nyaaŋa ti lihiya ni kaman yɛn taɣila tindaan polo n-ʒi ka niŋ yi yuli naɣila man nyaaŋa. Yɛn bɔri shɛm maa ya, ka bɔ naɣ yuli maa ya, m yɛn zaŋ ti a ni bɔri ninvuɣ so maa. Di pala man tindaan paɣa ni bɔri so ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, dini yɛn niŋ a ni nyɛ ninkuri ʒiɛm ka ʒe ŋuna a kpee maa nyaaŋa maa, a bi mali haŋkali, a naan lihi binshɛɣu din beni. Yuli maa m-ba ti yaannim tooni. Ka mi gba zaa lan yihiri a zuɣu na n-zabiri tiŋgbana zuɣu. Nyamma ninkuri jɛrigu. N yɛliya bɔ ka a yɛn niŋ ma? A ti zaŋ na shiba mini suli ŋɔ ka kuli n yiŋa. N ŋɔ zuɣu zipiligu gbuligi chani shɛm ka yi be yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka ku yɛli yɛlimaŋli ka o ni zo gaba na. Ache! O ni nyaɣim o nyaɣiri shɛm ŋɔ ka yi lee zɔra ka niŋdi shɛm maa bee bo? Man ku chɛ ka yi zaa ni. Yɛlimaŋli, tiŋ naa zaligu ŋɔ garitiya. Yɛlimaŋli, tiŋ naa zaligu ŋɔ di ŋmari yɛma. M ba zɔɣu naa, ni bola ŋɔ maa alaafee domi asanzali niriba n-nyɛ a mini ba tuui ya ŋɔ. Yɛlimaŋli a mi mini m ba tua yɛtɔɣ shɛŋa din be sunsuuni n-nyɛ Sitaani zaɣ biɛɣu n-nyɛ li. N ni yɛli ya zaɣ biɛɣu n-nyɛ li maa yaa m ba zuɣu naa, yɛlimaŋli ya ŋɔ sokam mi ka ti ya ŋɔ di zaɣ viɛlli di zaɣ biɛɣu di bela a mini ba tuuli sani. Domi ni yɛn ni di zaɣ viɛlli di zaɣ biɛɣu maa m ba zuɣu naa, a mini m ba tuuli naa yini n-nyɛ kasari kpambi ya ŋɔ. So yi ka ya ŋɔ, so yi ku kani ti ni ʒiya ŋɔ, ka yi ni ku yina bo simsi ti o ka o doli saɣim, ti ni tooi lan di ka ti ni tooi lan nyu. Di zuɣu yaa man dolimi ti nya a mini m ba tuuli naa yɛtɔɣa ŋɔ maa, ninvuɣ biɛri a tɔri pusinima bi be di ni. A nya m mini takɔro yɛtɔɣa ŋɔ, takɔro na bi baŋ mi, amaa man baŋya. M mini takɔro yɛtɔɣa maa yaa ti ŋmarimi n-kpɛri sunsuuni. Di saɣi takɔro, dama bɛ mi ni man ŋɔ ŋuna m mali haŋkali, a yi yɛma ni n di saɣi, n yɛn dorimi ti nya nya di yi paai nyini a ni saɣi bee a ku saɣi. Di zuɣu m ba Zɔɣuyɔ Naa, di saɣi ni m be yɛtɔɣa maa sunsuuni, kpaŋ maŋa ka a bo malibu n-niŋ a mini m ba Tuunaa yɛtɔɣa maa sunsuuni. N dihi ya yiŋɔ munaafichinim vi, n dihi yiŋɔ ti ŋmaribu vi, doma ka bihi n-lan nyɛ ya, ninkura n-nyɛ ya. Ayo, di yi ti shee kuli niŋ ka di nyɛla kaman tiŋ ni yɛn nim yi kpi ka di ʒiya ni nyɛ zuɣu naa n-yɛn gari tooni ka di sɔɣi. Zuɣusaa yi polo nim ŋɔ so yi kani ka m ba tuui naa gari tooni ka di sɔɣi ka laa mini daa nyɛli ka laa mini pun nyɛli zaɣ viɛlli bala. To laa maa ni niŋ maa to man yɛn yɛla mi ba zuɣu naa di niŋla shɛba nyaɣisim ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ tom nyɛ ya ŋɔ asanzalinima. Di zuɣu kpaŋ maa maŋa ti din kuli beni ti nyɛvuli puuni ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka nyɛ yɛlimaŋli ka ku yɛli li. Ni yɛri ŋɔ maa di yi niŋ daba a ni baŋ lala tɔbutusi maa. Di zuɣu ka n ku yɛn yɛli asiba ŋɔ maa dama n mi ka biɛɣu ku neei asiba ŋɔ shee a bi kana ni kana ka a ti kani ŋɔ maa na mi a chɛhi n daŋ ni n sɔŋ ka gba zaŋ a ninkurilim lihiri ni ka ti nya. To a chiri a kani maa na di viɛli pam a nya ka ti n yɛ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di ŋmanila a biɛla n suhu ni a pahi ma m ma di yi na bɛ n suhu ni dali maa ni ka n daa ku doya N ti kpuɣi n zuɣu tiri n lihi n baŋ ni ti yɛltɔɣa maa lɔha m bala. Dinzuɣu ka a ti yɛli ma maa yaa a pahi ma m ma n yi na bɔrila soya ni m mini tuuna ti niŋ zaɣ yinsi domi yɛltɔɣa shɛli din luna ti tiŋgbani ŋɔ ni maa Zaɣ biɛɣu zaa n-bala. Tuma shee n-nyɛ tuun yiŋga ka ti ʒe ni di wolima tiŋgbani maa puuni. Ma zaɣ biɛɣu zaa bala. Zaɣ biɛɣu m-bala. To di zuɣu n gba yina m-bɔri di soya ni m mini tuuna ti zaŋ ti noya niŋ zaɣ yinsi yaha. Di zuɣu a ni kana ti yɛli ma maa, a pahi ma m-maa. Di yi be n suhu ni. Di niŋ ma nyaɣisim. N ni yɛli shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim. N bo m paɣiya pam. To. M paɣiya. Din ŋuni yaa ni labi yiŋa n piila nyuli ti di chibili. lahi yo zaŋ shɛli maa buɣim ni haba bia maa mi tibili kpɛmmi hali ti gari buɣim tibili o ti ku zaŋ shɛli la ka kpalim diɛma ni ka di din ka ka a kana ti yo ka o kahindi o nini bee kilibi kilibi ka dee pa ka o pali pa ka o pali o nina maa ni ŋuna di dee di bii na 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 di bii na A chira yɛtɔɣa ŋɔ di kpiɔŋ to Naawuni ni chaɣ ti deei ti zaa ni gbubi shɛm maa di mali ɛɛn domi tiŋgbani maa ni chani shɛm maa zaɣ biɛɣu zaa ka di chani. To ka din dan paai ti shɛm ŋɔ maa, ma ti ni ti zaŋ a bin maha maa niŋ. To mali n nyɛ shɛm yaa tuwa bɔri maa ni lan kanna tihi ka deei duurigu mali n nyɛ shɛm yaa tuwa chaŋ ti labi n labi ti niŋ bo a yina bɔri bin kana bi nyo a labirimi ka bɔri bin kana bi nya de Landana nyini bɔri jɛri lala ai a yɛtɔɣa bi nyaɣisa tuwa n ma ni ti kula ninsalinsi ni zuɣu bɛ o daa n daa dee n vovo gɔɣa maa n nyɛ o paɣa maa n mi o ni daa n mi o ni daa yɛn dee ka yi landana ka yi maa zaa kpiya a yi bɔri ni ka bi nyo a kunimi ai to di ŋuni yaa mani nyɛ shɛm to Landana ka di lee neena ka ti dee din ka dee bɔŋ zaŋ zaɣa taabo maa bɔŋ ka ti ko yɛn chana Mun maha. Batuwa. Ti bini ŋɔ di bɔni ka ti nyɛla kuli bɔŋ jaŋ niŋ li. Kuli bɔŋ jaŋ? N niŋ o bo? Di yi di kɔrisi kɔrisi o naan ku niŋ bee? Ma dee yina ti na bi suui. N tiɛha tihi shɛŋa maa a ni yina binshɛ shɛli zuɣu din ka a tihira a nyɛla din ka landana daŋ shɛli ka o yuli ka o ninvuɣ ŋɔ bahina shɛm gbihi. Landana ni daa yuli. A ba landana. Nyɔ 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 ko yisi. Nyɔ ko iso. Landana. Aba. Boba. Ni bo zaŋ shɛŋa. Ʒinima. Ni wula. Eh? Wa. Boba bobi ni ka ti daŋ. Wa. Ni zaŋ zaŋ shɛŋa. Nyɔ bini maa dini N yiri gbago. Dini miha dini to. Ka gasa. Ka ti yi Kasa. Mɔɣu maa ka ti na bɛ ŋɔ. Ni wula. Wai. Tuwa ti chamiya. Ni zaŋ zaŋ shɛri bi pama. Landana doo maa ka alaafee. Tuwa yiri saɣaya. Ti na niŋ ni biɛla biɛla. Mani zaŋ zaŋ shɛli ŋɔ maa di bi pama. A bi nya ni zaŋ ni si bibiri dee. Ni wula. Wai. Ti chami ti chami. Ti niŋ biɛla biɛla ti wali ma. Chaŋ bia ŋɔ gbali ya ka ti chami. Ti wali himiya. Ti chami ti chami. Ti chami. shee ti paai shɛm maa, m bi tɛhi ni o lan be tiŋgbani ŋɔ ni. Ka saha. Wula ka a lee doli ni ka yɛli shɛm? Ah, ka lihi ti ni bo shee shɛm. O di beni lihi ti ni kpaɣisi shɛm. O di beni ti naan ku nya. Di zuɣu man bi tɛhiri ni o lan be tiŋgbani ŋɔ ni. Gafara, gafara. Landana. Amara. Man dɔhila din nɔŋ polo na de a dɔhila na tuuni ayi. Ka yiŋ maa bɛ Oi, yiŋ malila gom. Eh? Ka lahabali bɔni? Ai, lahabali din lee bɛ nyɛ zaɣ kura. Ti na ku mali shɛli wolisiri ŋɔ. Dee, man tɛha n suhu ni yaa, yuŋ maa ti ni sa gɔgɔri shɛli ka bɛ nyu o maa. Man tɛha n suhu ni o chaŋla saafa maa. Bɛ yɔhimmi. Tuuna, di bɛ o ya. Landana be kpe ka n yɛri maa. To, di nyɛla o zaŋla o maŋ nahi yɔɣi yaa. O chaŋla safa. To, Naawuni tim o ni bɔri shɛli. Di mi nyɛla eh, o kpɛla yɔɣu. To, Naawuni chɛ ka ŋun yɛn nya o kpɛhi n-ti ti. Naawuni yihiri lan polo ti ti. Di ka di nyɛ shɛm m-bala. Ai, ka wula ka chɛ n-yɛli? Dama ti bo m-bo m-bo kɔŋ. Nyama Landana, hali o ku lan kpimi gba. To Naawuni ŋun tahi o ti yaannim maa ti. N kpimi n-nyɛ o. Ai, nyama di yɛli kpikpi ŋɔ a ŋun yɛtɔɣa. Kpikpi ŋɔ maa di ti chɛmi ka ti shɛba nuhi ti be di ni. Lihima, lihi ni biɛɣu m-beni, m mi na nyɛ ka siɣiri ba. Ti mi nuhi bi pa taba. A noli bela ko ka noli beni ko. Nyama tuuna di teeri yɛtɔɣa kura. Di teeri yɛtɔɣa kura. Yɛtɔɣa n-teeri di maŋa. Nyama chɛ ka ti baŋ din gbubi ti ŋɔ, ka yɛtɔɣa ŋɔ zuɣu ka ti ʒini. Yɛtɔɣa n-teeri di maŋa. To tuuna n tɔn yɛri shɛm ŋɔ maa, eh, Yiri m-ba ŋɔ maa, Landana. yiri m-ba nina ku ʒini. A nya gushina, a nya gushina, a nya o bu kpahi tali. O bu kpahi tali, o nuu ni bɛ bia ŋɔ yɔɣu kpɛbu ŋɔ ni. Yɛtɔɣa ŋɔ yaa man ku tooi lan wum, man mila din bala la, ŋɔ maa ŋun ŋuna, man nuu lan ka di puuni. Ŋun yi ninkura yi ku ʒi saha shɛli, yiri malila taba. Yɛtɔɣa maa di teemi mi yɛtɔɣ shɛli, gushina bu kpahi tali, o nuu ni bɛ bia ŋɔ chandi ŋɔ maa ni. Tua. To ka de din sa chaŋ de liman yili de suuni maa a siya bi nyɛ din kana shɛm. Ai zuŋɔ lifanim maa ya bɛ ku gba n zabila yɛli chiha zuɣu. Kɔrigili mi ka yi zabiri kɔrigili zuɣu. Di ba lahi nyɛli. Tua, tua, tua. Tu che wani wanda salma. Amar Shadi. Wula. Oi, batuna. Na. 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 Ni ti jelinsi. Na. Oi, ti gbiya. Eh, di somi. Ka yin bi bo shishee. Eh, ai. N daŋ n ʒini mi. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ gɔpani. Gɔpani a to din ko bala di. Ah, n ba tuuna. N yaa ku wumla yɛltɔɣa shɛli ka dee ka ka a yɛn dee n bɔhi. Ti nyɛ di sani. Eh, a mini dee, yaa a mini dee zaɣ naa dee yi mashiifa maa, yi yi kuli bɛ o. Bɛ ni tɔɣisiya. To mi le to din lee muɣi ma maa nyɛ dee, bɛ mi yɛn ni nyin chaŋ niŋ sandaan niŋ o. Mali di ŋɔ dee n ba tuuna gba bi mali wani la. Nyin mi dee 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 n ba lan daai. Ehe. Bɛ n ba lan daa na. Ai man bi mi. A bi mi. Bi yɛliya dama paɣaba n gbubili kaman wom. Ehe. Tuwa. Suɣa yɛli n ku nyɛli. Zama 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 zama. Eh? Eh, n ba wula na. A ŋuna shirin shɛli n ku niŋ ŋɔ maa. Ai! Eh! N ba tuuna nyin gba mali wala. Ninvuɣ kurili n-nyɛ ma. Bɛ o. A ni ku be m ba chiri ni takoro sunsuuni ŋɔ maa. Ka bɛ kɔŋ bɛ puma malibu, ka a lan zaŋ li na ni a ti paai m mini Lɛndana bee ŋun bala Lɛndana. A nya wula tuma bee o? Tua, chɛ ka n deeg a. A nya dee, a nya wula yaa? Eh? A mini zɔri ni a zali ŋɔ neen pirigi. Ŋun kɔbili ni, Yɛn ni wula n-kɔbili ni? Kamani, ni wula? Yɛn ni wula n-kɔbili ni? Ka maligu ti kanna di ni, ka o lan niŋ luŋluŋluŋ. N-niŋ kanna. N-niŋ kanna. To a nya yaa, wula? Wato, landa a zaŋ mi tiŋ ŋmara bɛ o. N kanna yee, a nya tiŋ ŋmara bee a pa tiŋ ŋmara, ni yɛn lahi liɣiri sɔŋ ka yɛn baŋ ni a ni nya so. Bɔ a yɛn niŋ? Ʒiya yee. Landana, bɔ ka a yɛn niŋ? Ʒiya! Ku ʒiya n-ŋɔya dee m ba Tua. Man ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa. Wula? Landana! Wula? Zalima! Landana! Zalima! A kaara! A kaara! Bofina. Zalima! Sanya! Munafika! A ni taba dɔŋ lɔhi nya. Mali na mali munafika. Munafika! Wofina. Ya, chena. Tua! Nya a nya a bi yɛ de wulan fa. Ŋun ku gbaagi o tuɣili ŋɔ ka o gbaai tuɣilibu. Nandana. Ehe! A nya bi yɛ a maŋa ka chɛ wulana. Eh? Ah, Landana. Sɔŋ maa dɔɣu ŋɔ chirishiri saha m-bala. N de zaŋmiya n ku fiɛ n ku fiɛ buɣ o zuɣu. Chirishiri saha. Eh, sɔŋ maa dɔɣu maa. Wula yi ti nima. Chɛlu ʒiri ma Landana. Chirishiri saha m-bala. Taɣin taɣin saɣin sɔŋa. De munafika. Wula ŋun yaa? Di zuɣu ka chirila kuya ni kpari gaŋa zipili gaŋ nani maa. Chua! O tuun daa bala. Ka saɣiri o malila taba. A chiri a zuɣu ka n kana maa. Ya a zuɣu ka n kana maa. Yuli ma m pala a mɔri so. Ya a yuli ma viɛnyɛla m pala a mɔri so. A nya a ba daa bi yaɣili a ka kpi zuɣu ka bɛ zaŋ a chiri yili maa ti a. A ba di paala kama o naai. Nyami ni yɛ ka o yuuni ma kpe ka di naɣ ʒɛrigu maa. Man n-lee nyɛ kama o nabia ka nyɛ ŋun bɔri ka a ti mɔri ma. A kpee n-nyɛ ma. Ti ni chani, ti ni kul chani ŋmɛri kuyiya marafa ŋɔ, a mali bia ŋun ni tooi ŋmɛ marafa. Ɛɛ, takɔro, a kana ti tahiri gbain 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 maa. Baŋ ma, wulidoo ninni n-viɛla, di saɣim bi viɛla. A ninni ŋmani kaman naayi nini, amaa a ku tooi tum kaman naayi tuma. Ka a chiri kom be tiŋ ni, ka kaman naayi lu tiŋa, ka takɔro kana ni o ti di li, ka chɛ a chiri. Ka di nyɛla a garima m-tim bee a mi marafa ŋmɛbu garima? Eh? Ma. Ya garima m-tim bee a mi marafa ŋmɛbu garima? A bɔhiya doo. N bɔhiya. Man bɔhi ka so m-bɔhi. Nyama, di nyɛ tim, mani n-gari a tim. Di nyɛ nachimba, mani n-gari a nachimba. Ka a yi baŋ ni doo n-nya, man pun yɛli ni eh, tindaan paɣa ya. Ya man pun yɛli tindaan paɣa sani, yi mali n shili ka ti zaŋ ti yi kpaŋ nti zaŋ ti nyɔri taɣili taba m-baŋ ŋun nyɛ doo. Ah, ŋuni ka a lara? Takɔro man miya pam. Man, man miya. Ya ma maa maŋa, a yi tam ni teega, a dɔɣimi kpɛm ma zuɣu amaa miya. A yi bi tam ma ni teega saŋ dali la, a guri ma ni a zuya dina do saŋ bɔɣili ni. Ya teemi saŋ dali la. Nyini bia bi pɔri ka mali noli la, a noli na yɛn zahi bini ka a yɛri yɛltɔɣa ŋɔ. Chɛ ma di nyaŋ a yaa. Nyama, a baŋ ni ŋme a nuyɛli tapaɣ luhi a yiŋ sambani ŋɔ ni. Ka saamba laɣim a yiŋa, ka bɛ tom ŋme yaawum, ka ŋme marafa dɔɣi a yiŋ sambani ni. Nyin zaɣ bi lɛbili ŋɔ. Mani. Nyin zaɣ lɛbili ŋɔ. Mani. M pom babu kali, a ŋme ma. Ku nyɛla bia ka mali tim. A diɛmdi ma ni laba pɔhim ni ku yɛn paagi a luɣ shɛli polo. Mani. Ku nyɛla bia ka mali tim. Nyini n-gari ba tim. Man gari a tim. Nya, di nyɛ ninkurilim n-nyɛ tim, man nyɛ ninkurigu gari. Di mi lan nyɛ ŋun mali mulichi n-nyɛ tim, man lan mali mulichi gari. Eh, maa yɛli ma ni ti paai n-deei tab bɔɣili ni. Eh, ti cham, ti Maa yɛli ma. N yɛla la. Man yɛra na ni kuli a baŋ ni doo n-nyɛ a, ti nyin yimla kpaŋ. Doo n-nyɛ ma ka paɣa n-nyɛ ma. A baŋ ni doo n-nyɛ a. Yɛ doo n-nyɛ ma ka paɣa n-nyɛ ma. Dɔn wuhira. Yɛn yɛla la. Yɛn gura ye a nyɛvuya ku wuɣisiri ka polli Nyini yihi maa niŋ ka chɛ ma o. Wai a niŋ ka a niŋ ka jɛngbɛɣu ŋɔ shihi ma ni bua pam mani ni bua pam A ŋmari shili a mani ni bua pam ka so ka yɛn zaba a zuɣu. Wuli ma viɛnyɛla. A nyɛvuya ku wuɣisiri ka polli nyiri vo noli. A bin falim ka gungum ni kpalaŋ ni wula. Di ma viɛnyɛliŋa ka a yɛli hal ti yɛli ni m ba bi paai dee kamo ni a yi di. Man ba n-daa paai kamo ni a yi di, amaa n yabira diya kamo ni a yili. Ka a yi ka bia ŋun buɣi marafa doya zuɣu, a ba yili paaga bɛ chɛrimi ka a bahi yoli. Eh? A nyam yɛtɔɣa doli yɛtɔɣa. Takoro yiŋ nima. Takoro. Na. A nyɛ ni laɣ yiŋ ŋɔ. M bɔri mi ni yi baŋ yi yiŋ tindaan paɣa ŋɔ. Yi yi bi baŋ o, n wurim ti yiŋ. Naɣila yi baŋ o mi, kaman Naayili maa ni lo ka a chiri bɔri ka a bɔri ŋɔ maa, di di pali tɔɣisali. A chiri yi yɛli ni o bi bɔra, kaman Naayili maa di nyɛla dini. To amaa a chiri ni bɔri ŋɔ maa, ti ni zaŋ kaman Naayili maa ti a chiri ka ka ti sa gba zali a chiri yili, ka a gba nya so zaŋ zali a nyaaŋa. Di saha yi pa lala ka yi niŋ tɔbu ti lu ti yiŋ ŋɔ, di nyaŋ ti. Naɣ yi niŋ a nimmɔhi. Bɛ saɣim bɛ m-bala. M ba Ndana, n yi di baŋ ni ŋɔ zuɣu ka a boli ma, n naan ku kana. Ka daa di zuɣu ka a boli a chiri na ti shee, ka a min o pun tɔɣisi gbaai li, domin a chiri bo binshɛɣu ti a ka a su a nɛma maa. Ai! N be fa noli. A ku bi lihi o ninkurigu ka tiri o ninni shɛm, n gba be lihi ka tiri a ninni. Sɔŋ maa suhu tiŋ. N sɔŋ tiŋ n suhu tiŋ wula? Nyama o ninkurilim, n yɛn baŋ ni o ninkurilim be yoli. Naawuni n-tibigiri naa. Wula ka o yɛn ti ni ti naai paɣa maa? Ni o yɛn tuɣi n-tim mi o ni be shɛm maa di bi niŋ. Ka ti mi o ninkurilim maa, a ni zaŋ li leei tɔɣisa maa, di tuya, di tuya, di tuya, di tuya. Nyama a tiri yihi maa ni ka chɛ ma o. Takɔra gba yihi maa ni ka chɛ ma. Ka yɛli ni ka chɛ ma. Limu, zuŋɔ bɛ ninkura ti o. M ba Ndana, nyini n-ti ti a maŋ maa, kpam maa n-ti ti a. A ni ti ti shɛm ŋɔ maa. Yɛli nyini n-ti ti a maŋ maa o, kpam maa n-ti ti a. Di ŋmana. Yɛli ŋmana, nyini a nyini ti a chiri gum ma soli. Ai, man ku gu a soli. Ɛɛ, man ku gu a soli. Kulipali ŋun ni kulipali ŋun mali kulipali kura karimbaani ka mɔhi kom dir o. Ɛɛ, shinshɛ kom ti dir o. Di ni pala ninkuri ŋɔ m-boli ti ka di yɛn ni gu a soli, o naan gu a soli. Amaa ninkuri ŋɔ ko piɛla o dahibarika n-ku gu nyin takɔro soli. A bahila yoli chani maa. M ba Ndali, a ni yɛli din beni bee? M ba, m baŋ m baŋ m baŋ o ni gbubi binshɛɣu ka ʒi yi. To nim ninkura n-yɛra ni saha doli ti paai dikpuni n-kpaŋ o yɛn ti bee ka na ni o kum yi sɔɣi daa m-pa sa sɔɣi din daago. Takoro bɔri ni o yɛli ma yaa ni o yɛn sɔɣimi m-pa shima m mi ni sɔɣi daago. M ba ni sɔɣi daago m ba ni. Di zuɣu m ba n-lan kuliya. To, ni ŋuna ka puhi nyaŋ nyaŋa. Wula? Bole muɣisira. Ya bula muɣisiya yuŋ ŋɔ ka yi yina ti ʒiya ŋɔ. M paɣa, ka o yuli mini be wum bee? O zuŋɔ daba ata chani daba anahi m-bala ka bɛ bu o je. So so kuli bi wum o damli. M mi man kpahimbu puuni di yi pa ni bɛ ku o mi, amaa o zaŋla o maŋa n-chaŋ ti nahi yo. Hei! Ii! Di di nyɛla ka hal o di zaŋ o maŋ chaŋ ti nahi yɔɣu gba, tiŋkpaŋ kɔɣila ŋɔ so naan kuli ni nya o. Saɣiya, chani sani maa. Bia bi mali noli ka a mali noli shɛli. Ŋun lee yɛla lala? Yiɣisimiya, M paɣa ma ti naan dii dee Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya. Yiɣisiya ka ti kpɛri, yiɣisimiya. N waya, m paɣa o ni yɛli ka a yɛri maa, di nyɛla bɛ timla o so n-tim o ʒim ni yaa. Naawuni ni vi di lan gbuni. Ami. Chɛ bɛ gɔɣu maa ka o ɛɛn bi va, ka bɛ bo o shee Ka jina. o mi daa nyɛla o nasara, dama ŋun daa luhi. Man bi baŋdi soli gba. Di daa nyɛla bɛ timla o ʒim ni. Naawuni ni. Di saɣiya. Di daa so. Yi nyɛ yiŋa haandana, yi soli pa ti zaŋ o napɔŋ n-lo n-chaŋ o yiŋa. Dindali ni darigi lala bia maa tibili kaman buŋ tibili ni kaɣi ʒiya shɛm la. Yi wumya? Man ka yi niŋdi yɛli? O kpana ni ka ti zaŋ o napɔŋ n-lo o dundɔŋ maa ni n-yɛn ni yi ŋahi ba, yi kali o puhiri na. Dindali lala bia maa ni chɛ ka a baŋ ni kaman wula mani n-su a. A mi bo binshɛɣukam din kɔɣiri yi ŋɔ bihi ka niŋdi binshɛɣukam maa, m bi bɔri ni yi pa ti zaŋ li chaŋ yi ŋahi a n-dani yiŋa nti niŋ o shaawara. Yi wumya? Man nyin yɛn a ka tibili a noli yoobu niŋ bini ni yɛla yɛtɔɣa ka a zaɣisi ni a ku wum yɛtɔɣa, wula ka n yɛli ka a nurigi a noli niŋdi ma ka a ti kpira M paɣa maa yɛri maa, man ti wumda. Wuni tira o yɛri maa bi wumda. Ka yin wumdi maa tɔɣi noli din ka yi niŋdi maa. Ai, a ni yɛri shɛm maa di ŋmanila zabili yɛltɔɣa n-nyɛ li. Mani n-yɛliya n yaɣisi n-yɛn ya, man mi yɛn niri chaŋ. M paɣiya. Halli pam. Wani tira, wula? Naanzu baɣa gba bini maa ku nyaŋmi pam. N ku saɣisi ti yiŋ hali ka ti ku ti ku lan be mɔɣu ni ka a ti ku lan doli ti. Ka gumya maa, gumya maa ka di naai, gumya maa. Haja. Zuɣu ŋuna hee ni ke dee paɣa kpee ʒɛri mi ni yɛn va shɛm. Yi ni zaɣisi kali man ka yi yaba ka kpe yɔɣu ŋɔ ni, ka zaɣisi ni yi ku mali baɣa yuya, ka yi ŋɔ tiŋgbani maa niŋ basaa. Di zuɣu ka m bɔra ka chɛ ka a takɔro beni maa ni nti yɛli ya ka yi wum, ka yi zaŋ li kuli nti baŋ yi ni yɛn niŋ shɛm m-mali biɛhigu maa. Ka mali baɣa yuya ka tiŋgbani maa zaŋ di. Di pala tiŋgbani maa yi kpɛhili yɔɣu, yi saɣim tiŋgbani maa. Di zuɣu ka m boli maa. Yi kuli yɛn yulimiya kali maa zuɣu ka mali baɣa yuya. Ti naan paɣa maa yɛlimi ni a dɔɣi kpɛm bɛ. A ti zɔri o m-bala, man ku tooi kpe ŋ-ŋma yi daŋ. O ni ku ʒe shɛm maa, o puli sabila di gari duɣu ŋɔ gbunni. Putɔɣu n-yɛn ku ŋum o. O zaŋ o dundoli dali maa, a ni nya o sɔŋ binshɛɣu shɛli maa, o lu a la kuri. Ti ni daa tali maa, di darimi. Ka kali maa n-gbaag a, ka a lan ʒi kali, ka kali yi gbaai nir ka o lan ʒi kali, ka ŋun ti lan mi li. Bɔ n-daa nyɛ ninkurigu ka diri asaba la? Nyama m ba dani, di nyɛ ninkurigu ka diri fiila shɛŋa dini, a filindi a maŋ pam. Amaa nyini maa ti zɔr o baya, man bɛ ŋma yi daŋ, o n-kuwa ka nuu kani. Pa daadam m-bala. Di di kpa n zuɣu dundɔŋ a naan lu, a mi di lu a naan ku lan yiɣisira. Abba m-be a dani. Abba, ka baa n-dɔɣi ka bua lɛli. Ii, ka daa ni gbubi tindaan zuŋɔ ŋɔ maa, di bi niŋ a nyaɣisim, ka ti dundoli maa n-tibigi maa. Abba m-bia, ka a ku tuhi ma hali n-ku tuhi ma n-ku tuhi ma hal ti labi boli ma wuntaŋ zuɣusaa, wuntaŋ yaɣiyaɣi ŋ-ŋɔ, ka a ku nya saɣisigu gaŋ maa ka a zaŋdi tiri ma ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Tɔ m beni yɛn yɛl a mi ni Naawuni o bemi mi na sunsuuni. Tuhi shɛli a ni tuhiri ma ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni maa m-pahiri a chiri zuɣu maa, Naawuni bemi mi na sunsuuni. A chiri, di yi nyɛ a ti min o maanila baɣiyu yinsi, Naawuni bemi mi na ni ŋuna a chiri sunsuuni. Amaa n ka yɛtɔɣ shɛli ni yɛn zaŋ ya. N yɛtɔɣa kpalikpani m-bala ka n zaŋdi tir a. M ma Tindaanpaɣa, di yɛn lahi bala. To ku lihimi o ni sa o bimbini maa zuɣu maa, a ni kpɛna maa, a ni nya ka o naɣisi o maŋa. Naawuni bi ti wuri nira ka filind o, ka bɔ niŋ ka a be kaya maa puuni ka nya kaya maa kpɛma. Kayanim bɛmbɔŋɔnim vihi ka di gbaag o, ka daa yaŋ o maa o ni su li maa, di bɛri a ni. Ti kuli ba, gari ka ti kuli. N teela tibili ʒee gbuni simpa dali la ya palisi na kulila ka n teei maa ai Ma daabu viɛli din da. Di di yaa nyɛla di saha maa m-bɔŋɔ ai buɣim zuɣu mi ni mi niŋdi ŋɔ simpali lan beni a yi kana ti yuli Dindali maa, di daa bi ŋmanila ti ya ŋɔ yɛn yiɣisimi. Bɛ ni ti kpali niŋ shɛm ka yɛli simpa dee. Bɔɣu zuɣu ni mi niŋ li. A taba maa ni ka bihi niŋdi maa. Bɛ niŋla lala niŋ kabisi n-tabi bihi maa zaa. Biɛɣu ko paai ni biɛɣu mooya ka bɛ niŋda. Biɛɣu mooya ka bɛ sɔŋ. Lala ka bɛ be. Bia fila ku nya ba. Di ninni bala. Wulana n tɛha bɛ yɛri ti bini soya baya a kushena a biri bɛ ti bini pa taba ni ko Bimbiɛɣu maa bimbiɛɣu o be yɔɣu maa ni o bibigila niriba ayi sɔŋ ka kariti ŋɔ maa o kanna.